Jerry, dai, mi fai città? Ti ricordi? Malo, kata kio kone mau pe tahine aho pambo whailonga mai. Koe ko mau e kau whawhi mua. Ai. Oke hawe. Mo kata kau mole pe ko pure ko taimi pe mo tu ko la a taimi ni
Ko me ho ka tawa tai min ka tau kamat. Ya mo kata kwa mo pe ka ke to la hon ko sta ka to ma. Ko tu ko ne tau me le kon to ya mo pen ko fa mo le twai. Fa pe ta fi mai na ke ro mo tau pe le ka ko mau. Ko fa pe ko ne mau pe ta ne ka to nga pe mo. Pai lo mai ka Dice? Io. Sì, sì. Malo atu mo me koa. Porque afio to ma fio ta lo to tonga. Pada poin ni ke bila tu ngana. Porque ila ko to fili pe se ta tamale mo ik. Pada buat tu ke ta dai fai kau. Amerikat, wa fai kau. Kata batu sat pohi wa kau mai family. Pe mo kai nga pe me ala tu tonga. Ia kata bu ya sio pe mai family pe me tu tu ta mare. Kata batu kai nga foto pe to ko kata hon. Ani na hang ko tano same ko a pe whawhetai, tau hiwa mo whawhetai mo haka. Uhi ko e tauhi e o tua whai, me mai kaunang koen. Ta mawai ke kaunang wana ahon, tau e hong fulmao ne mo uia kaunang koen. Kei toi whakaloloa, ko kore ke tau hokoat. Ko tau polokalama e pen, ko lame i pe ko mo, kia i pe whangi polokalama, kia mo tol, ka mo katang whamore more pe. Hape fautota te whakakato atu pe tau hoko atu ai pe. Peka maare kore wang ke tangatai whai whakau, whai pia tau ki lot kamata. Pakahiria, ko kore atu kia saimone tauwha, kene whai rea tari, o e kātoanga e whiawhini, kiri koe pe tau toki hoko atu, malo bitu. Kore peke tau hiwa pe ngai vese him koni, ono ngea u maaono e himi, ono no aono. Koe ku ngao e tōki mua, ke lau e mahalo e o tua, ke tala e ngahi o wha, ke te au he tau kotoa.
Vai halakalavu. Nani a fio he fufu. Puke au ki o e hum. Es whausi, eik, teu hiwa peho ofa. He aho mo e pōko toa. O whai ho whakahiki hiki, I taimi mo I tāniti. Taulot, tua maf, koe mau tamai wi he wan. Mau rea whatahape mo e whatu sāme, tuku kia Sihova, hako e la, tuku kia Sihova e koloria mo I mārohinga. Tuku kia Sihova e koloria hono huawha, hu kia Sihova e te unga tāpuha. Whawhitai anga I ho maulau maari aho whakakoroa, ko ke whakainasa ki mautoro. Ofa, no tauhea a whena. Whena ko e nofo I he tau mamao, a whena ko hu mafi, o ke lawa he tangata, ke mausia, e whawhita. Yengo I ho awhio I ho talon tok tapu, kana ki ofi mai. A whena, I ho maura tolotong. Mau whawheta di he aho whakakoroa koen. O ngā ko al off, o tauhe a whena. A whena ko tua al off. Pe koe te ki hanga ri aki hokakai. Ko ngai whakawa mo ho ngai paro mesi, o ke tauhia o lau I tō tangata. Pe au tau pe ke hiki atu, he mea moi ko tau pe, he unimesu mau ia e whawhitai ki a whena. He ko uha a whena koe off. Ko uha a whena ko o kau mai kumo ki mautoro. Whawhitai ho marau maari e, he aho whakakoroa koen. Pe awa na ngaro ho ngahi aro ofa furi pe. Mau hanga ati he ahoni. Mau ngoi ko e whanau whakatupo hau ki. Aki mautoro ki ha whiona. Mau alu mofoki. Mau utu moriringi ho ngahi keresi. Mau kore, whamore more o mau angahara whape. Whaito, o ke whai o mau whamo ui. Hiki haki ki mautoro me he wanu e mate. Ka tuke mau au sia. Ka tau mua fis mua e whanama mau ngahi mo ui. Mau whawhita. Tau hi mo ofa e whanau whai mai whatahangani. Ko whakataha I ki mautoro e vikahifu. Ui ngā koe tau hi kawhakawha e whana whai maana, tau ni tahaona maro. Whawhitai ulelei pe, ho iki, ma hamata pūre. Si kau whai whekau.
Ai onga uru motua he onga family ka mai ka inga ofa kotoa pe ko maulo nuku. Malo ofa. Malo e tau. Mau kei kore te pe ke afiona. Mau tolu ni ko kakai tui vai. Ki omi hai moha malo. Whai tāpe ki nā mai e kātoanga ku mau kamataian. Hifo lau maari e o loto i e te ki mau tolu. Tau kātoanga pe mo e afiona. Mau whakafoket pe e mea kotoa pe ngāo si mu vai te mau lawa. Foki kotoa pe i lang ia e pe e afiona. Whai tāpe ki nā mai koe. Ngai whatongia ko whot utu. E whamiri ko ngā koe mahu inga e aho mo tau he afiona. O whai mai si vika hifo. Whai tāpe ki nā ki mau tolu, pa ke taki mua, e tuke mau mui at pe. Ke koe pēr le rei, pa kui mea te koe pēr le rei kotoa pe. Tare mau hik whi lau, whakato e mau lotu, hifo mau tāpuak. Whanofo ki mau tau ke talan huk ke resi, whain mau tau mi vaiol. Mau kore kotoa ngai mean, e hua whao aro, ko mau whamui. Amen. O malo ke na te koe kau. Kato e ngotu lei. O tui biu tau fia me e hoa pani. Ka e whaingamari koe ni tau hopatu ki ai koe lea tantari. A whaingamari koe ni ki a Simon Taufa. Ki ne whakato. A lea tantari aho malo. O whawhetai pe ka sihoa, he o prele ia, o tolonga tai ngata ni alo wha, ke tau tangata, mo tau tangata. Tapu mo mene, tue angan, pe ke a tamale ngono whakamapun. Tapu ke hen ki he whakatamai, tahine ke bika. Tapu ke he wa me tanga pa mi ai ka ta mo ke tuang me fa nga mari ki mo to ko ke tongia ko ke mo a ke fai halea ko ke pa matala e pe ho to uhinga a na to ka hoko mai e ka fo aka te au ke fai pa tongia ko ni na ku puputu au pito ko e kua kai mo ku ilo hoku whaunga. Ko ka wha atu mautupu he whare mo tua ko Sernam Peti ka mo si maima ko e na whanau ko Alesana Mereana mo ki mo tua ko Apolos. Ko Alesana hainu vai ki whini motu a hainu. Vai ngā haro pe hen. Ia pe he ki he mere ana hainu ngā kapo atu. Pako Apolosi, vai ki motu a koini. Ko hinga e nā puputu wai ke whetou. Ke tongia patongia koini. Nā whakahau pangbenga kapo atu. Pe whe family 80. Oi ta hine ana ya. Ia pa hoko me ka kwa ka tia. Ko me pe kwa ka tia. Ko awo whaingoa ke motua na mautupu ai ko motua whakakai ko Saimone tui polot. Pia unonga i pe au. Mahalo pe na ya upe. Ai whakaukau e pe ne kai ke au kai whakaukau. Ka kohono uhinga. Hange pe lawa tui ya pe aho e tupu pe ngai fua ko ya e to fishing mai pe me ai fua o tau pe hoa mo fe unga pe mo ngai ka to nga pe hen o pai ke fo o wi a ki he family coin ai me a coin fo ho ko ni ta ko mari wa tu nai fai pe mis aka fo atu mo wi ia aho pe hen ko whehui ko hai na ane ta taki mai a hokoi.
taha be no tali ko ti hova be ko ia be na ne tataki a ko ngai family pe ka ha masiva mo to ko ni ke tali le mo to ko le a pe tau whaka pe tai pe e tau au si a pe e tau whaka tahai tau mamai pe koe hai ki mea a vik la mo kapo at mo Manuela tau mamai pe tau whaka pe tai ka si homa ko hono langi tau pe ke o ona ka tau mau pe tau tong ai fia mo whaka pe tai koe koloa fungani pe ia o lea koe ko ko fa mo mo re be a uia ko to ko fualen a pa me pe hen ko me be ko lau ko malanga ha ma si asi ka ko a ho ni ko pe tu ai pe ke ta le ba ya u ka ko malanga ko o ya o fa tu ngai family tong ya ka fa ka pu ko mo ya ka ko ke la ve ya tu ku whanga te he lotu maa ni. Koe koloa fungani a koen, mo whahinga kātoanga koen, koe tau kau whakataha, pia mo whakapetai ka Sihova, i he ne tauhi ko whai ma tau tonu, hulu vai hala mai o whine koen, pia nea o sia a koen. Wika, koe kia haki idea ia te ua. Koe ki idea pe koe o wha, koe ko idea pe ia te whitoi. Koe te ofa he mātua, koe ofa he mātua o te talango fuai, koe ofa pe tene hanga tauhi kita, na koe ofa pe tene toe ome tāpuaki maaka. Koe koloa fungani pe ia ngai whamiro a koen mo rea, whawhi loaka te motou, kono kotoa pe. Tāu beri tau kau he whawhetai ia si hoa, wai, ofa. Malo ke Simon le fai tari to katonga ku kai foke o hingai pe ko hingoa pe ko ha pe fa mahino e tau fio fo fani e pa o falu te to ta pe to fo hai fatongia o ke ton pe ka ko ne Simon ko ngari tau fio fo fani ke fai ko re tantari kau fai a MC toi fai mo lotu sa ka mai no tau fe fo fani ai pe ka fuat mo Manuel pe ko tau tahai pe ngari ko tau ka to an ko ni ko hi ko ka nan ko fa mari ko ni ko ke tau ke foi taimi ke fa no tapo ki ai aho tahine ka to nga ku ne ausia tau hong fulmaon kore peke tangata i whai whikau kini whakakato atu ai whatongia ko ia marobito. Tapo peke tua mafiu ni a whio tau loto. Tapia tu whawa. Peko ukore ke u whamarumara ti tau whatap. Kamata ke tau kātoa ngā whia i ahon. Ka ke whakawhita. Tau i maangonga o tuau whai mai mo e kaunanga koe. Ni au sia mai hano tau hongo fulu mahano. Whamarolahi e ni ki e whakafuat. Whababalahi ki e tontek whaiwhekau. Ia whikeila. Whawhiroa ke pe motuan ko e taha pe ai whangatoko ua o Manuela o ko haha ke ahoni ko e mautu whakatoko ua o whaiwhekau taha o lahe ki iau ka ko ke i mori o whawhetai ke o tō maf e mauwhanga maari o e whawhini lau me fuka Manuela nau sio whamui a Manuela mau ku tau nim
Ki lere pegi muri ne Nofa Manuela i tau ke te pe tangata ki o Sion. O whawhita, ko nu hange pe u mātua e whetaulak mo Manuela he sio ka vika hifo e aho ni. Ai pia ki ves wholawhola, ko kore pe whamure mōre at pe. Ka e koe ki toko ni e whai e aho ni ko e whaitau mua pia ki a vika hifo. E tau hea o tuau whai maani mo ui. Ka o kore pe ke mo whātaa pe mua e motuani. Ke o tongia mua e whatongiani e rea whapitania. Gai whoke ki aha koloa rei, whakaheke he kāki. Whakosia ho tau taha ono. I have chosen a Bible verse to enhance the spiritual importance of today. 1 Corinthians chapter 16, verses 13 and 14. Be on your guard. Stand firm in your faith. Be courageous. Be strong. Do everything in love. If I am to put out a theme, you are a young woman of God. Biblically, the number 16 symbolizes different things. But above all, it symbolizes love and loving. Mika, love is a verb, an action to be carried out. God is love. His very essence is love. The book of Psalms says that the Lord is gracious and compassionate. He is slow to anger. He is rich in love. The Lord is good to all. He has compassion to all He has made. Vika, you have reached your 16th birthday, and it's all because of God's love. Let this milestone of your 16th birthday begin a chapter of love. Love just as God loved us first. The love given to you by your parents since the day you were born, for 16 years today and counting. The love shown by your family, both nuclear and extended. The love shown by your friends. And those who have been close to you throughout your life. Reflect on that love. And be a loving woman of God every day of your life. The number 16 also symbolizes the 16 characteristics of love shown in the book of Corinthians. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records of wrong. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. 16 years is no small occurrence in someone's life. Let these 16 acts of love guide you. You come from a long line of humble women and men that acted through love. Your great-grandfather was a man of love. He loved the church. He loved God above all. He would build churches and homes without any payments. I firmly believe that their sacrifices
and the love of the Lord are the blessings that we reap in abundance today. Be on your guard. As a young woman of this changing world, always be careful. Facing challenges, distractions, and the poison of this sinful world. Stand firm in your faith. As a soldier of Christ, stand firm in your faith. Be strong. Be courageous. As Paul urges the people of Corinth, I urge you today, be strong. Be a living testimony that you are daughter of God. Be strong. Grow in strength. Let everyone see you and they say, she is a young woman of God. Sweet 16 in America means you are coming of age, although you are not a legal adult. But 16 may mean you may learn to drive or get a job and assume other adults' responsibilities. For many, 16th birthday celebrates adulthood and marks the end of childhood. For the long journey ahead, just as Paul encourages the church, I also encourage you. Be on your guard always. Never let Satan creep into your life. Stand firm in faith and never let the tides and waves of life move you. Be courageous as a woman of Christ that is brave no matter what. Be strong in your studies, in work, and everything you do. Do everything with love. Let love be the center and everything else will fall into place. With the grace of God, I wish you all the best in life's journey ahead of you. May you have a joyous birthday and ofalayat. Ke tau lot, tua maaf mau whawheta, I kai pe tuku e mau whawheta. Koe ne aho kua tofa pehe awhiona, nenga ko whakatutu he tangata. Ko whahau koe awhiona pe o mau whawheta e ki awhiona. Hangai whawhonga mai awhiona. Mau hapai haki siwika hifo. Tō kupu maafi awhiona. Ke tauhi. Ke malu, ke whakaivia. Leilehi e ne moui, malu ia me kovi ke whanonga anga. Ko moni koe hala whono whengata. Ka he kaumai a whiona, tene I kuna noa pe hame ape. Whai tāpe ki na ia. Si Manuela mo ānau, ke aho whakakoloa koe, ka whaatu mo tauhi whai. Tuke ke hoko. A whika hifo moala. Koe ofe fine, ai a whiona. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Omaro ke nandai whaifkau, he whakato e whatongia ahoa. Koe tahoka tene whatongia e keke. Mo katang mai ki e tutu e tau keke. DJ, tui maki pasi ka e whakato whatongia konika kire.
Amata poki e tau metokoni. Tai tatau kurotonga nungatu ai taine peptei o tong tu hi pono mai tu hoka te ke. Ko toi kore pe ke tante ko kau. Mo kata ki pe na sai mo na mo pe kai te hafai ka. Ko roto pe ni o Manuela pa mkafu atu. Ke ai ki tamai fai kau ko ni hibirai fogan pakata ahon. Ko kore ke tomirie tante ko kau ke tapo ke tameto koni. Tau to hoka maro. Taulot, ko mas, mau te hanga di a whakakoroa koen. Hangai whawhanga mea whirana, ko inga koe mea tokoni ko tukuro maha hao. E talo e moi a whirana, e nei maamani, e kau e mau mea tokoni he kunga maui. Talano whakatata, talano ke kai katoang, mau hapai atu, mea tokoni. Ko teu e si whamiri, ilo e hoiki, ma e kau whaiwhikau, mo ki mau tolu hono koto atu. Tu ke whamalo heko mau ngai sino. Ngai whatongi au tohe ahon. Mahanga toki ke itari me pe mau lotu, e mau whawhetai atu ki awhena. E wafa aro ko mau whamoi. Amen. Maro whaikau. Sai kwa tare vai tau metakoni koe whahai koe ni koe keitai taha he keitai taha whahai koe koe aku kamata pe te pire tapoto at koe he ya kamata tule vai te pire koe ko tau whanonga tai pe karau kia umai taile pe te DJ tamata kwasi
lao pe ma o me to koni pa ke lao mai te pire ka ho ka te tang programa ko mo ma o pe ki lao ko ama mai taine aho to ne ke pa ka hi ko ya ko re ke ho iki ma ka o tang tai fai ka o ke ana ki imista hi ko ya to ki ho ka tu le wa ko dong ye ngai fa e ki he ke ko re pe ai be ke la ha to pe ta me to koni ko ai be ke pe te u pe te tol ka mo me mai ke wakato e tau kata na ko fa mo na pe ma siri ba ka ma kula na nge ngari to si e maula mai ko to e pouri mo fonua pe ku ngari to si e ma fote a honi aku yen pe na no to na no fa pe fakata ngai fatongia do hi ko taha ka u hero tu te tamare ko ne to tau ya ma tu ngai hange ku ma ngari to si a hon ane mo tau fa fetai ko tau to buen ko me ki ta fakata fatongia a hon ko le pe ka ku ma pe tai ne ka tanga pa ke ka mai ka fakato Keke, hokati tau ko kama. Ise? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
whamormorea pē, pere te hangana, ma seta mo ik, ke era ma kau whaifkau, koe whaipe mua whi matamu atu, ma kore whamormorea pē ke mo ang levi tuna mo mea mai ke katang mua ki mistape mo e tahine pēte aho ke whoki moia ki Amerika, o hoka tau ki souvenir, I mua ni pehe ta whako ni. Hei ka tu wha o si mo ilo maro. Iyo. Barang bendi. Iyo, mo tu ko mo ba. Papai tamea. Kata ki mai ka o pai huki ki mua tau tu mua he. Mo bea ki mua ke no pai huki kai ata. Filho, você tá mal? Malo bito. Mas quando te coi cau, mama bigai po. Malo bito mulo lei. O meu mai que aqui me está para mai ai de bete. Por ver tanga mari ko ni ta fokat. Tai bene wa we que ai ngai fa e. Nglawa mai be ko no e beta mai ka. Koe tau me toko niu ke I toi pe, mo katak pe tau tuk tuku hong furu apo. Kataki mo ke ta ima ki foi fase ta hakai si ayo ki me ake mau. He na tok tau mai pia ni heng ni Amerika. Ke ayo ki me ake mau tata.
Fakatulo watu ki he matanga pa pe he fo ke tahi ne ko mele whakawhanua o gai whakamalo ke te koe ho mea mai he ahoni ke whakalangi e ki birthday o e ki tama koe ni ko vikahifo pea te gai ke uwhai e ko hokwhatongia koe na mau hen he tau ko osi pai mau hau ko he tau ko osi pea sio ki taheni kono ko vikahifo ki he ofa ai family pea ne talangi ne fa e ko loto pe ke alu ki tonga ke vahe ko hai ki me au ko mau mo si o ku family i tonga he kuongo ki te au e ku alu atu kana o fa iau pe na alu fa e ko ni ka ka me mau inga family ko tau torin ko family ko to ape na alu fa e ko ni o feinga i he aho mo po uri ke fai hono fatongia i he aho ni ai apeo ku mo sio ki ai whakatapu ke o tua o afio i ho tau lolo tonga whakatapu ki a mere whakawhanua haangana kai pehe ki a tamare mo ho eiki whakatapu ki he whahu o aho e whewhine ko vikahifo whakahingoa pe ke hono anti ko vikahifo fotofili pia whakatapu fo ki heni ka ki mo tonu kotoa whakatulo watu kai whakaata mua ke whakahoko atu ai whatongia masiva o whangafae a vikahifo i mokotei kai hau moala me he hala tukutonga ki mo a ke whae ki whatongia koe ni koe ki tane koe ni na mau na tu whakataha pe ia mo whanau i Michigan mahalo peo ka ye mo mea ko ki fetoi na ma o apito me California mo mea pe tu pe ki tahine ko ni ko ki tahine anga lele au pito ki tahine ko ni mahalo hoko pe ki he familia ene tamai kai ke he kai hoko atu ai fatonia ko ke whakalangi o e aho o ku hiki ia pe ama amele whakawhanua aia o ku iai hono keke awhiaki ai pai mo hono whala aofi pe ku iai mo e sila o ku iai mo hono kato alu pe o ku whonua i e ngahi mea kehe kotoa pe tahine mele whamore koe nofo koe ni a whanau pe ke osi mea ipe koe mau lelei taha pe ni o ku mau whai i he aho ni ka more whakatoko ua mo si o mai ai ko loa tahine whakalangi malo ko e keke hono wa o ku foaki ia mai ho e tamale me he wasila a mo e
haamonga. Is that right? Pe aku hiki aki ia ai fala aofi, pe aku iai mohono sila, pe aku iai mohono keke, pe aku iai mohono ngai whakanani whakapapalangi mo kataki o mo mai e whaki mai me ako ni. Malo whakatoko ai, whai whatongia, koe tau ha ue ni ki he mea koe u tau he ni ai he aho ni koe, whakawhiewhia i e ki tahine ko vikahi fo, pea ko ene, o hiki aki ene keke, ai whihu whatu wha. Koe keke o vikahi fo, o ku hiki aki ai whihu whatu wha, kau ngā ue, Kataki, tai mafo I fasi mahalo kulau. More, more. Kohono mala lotu ia aho o vikahi fo. O whakamol o hiki o bako no mala aho. Ko e whiwhatu wha, whakamolu aki a toka wanoa. Te ui atu pepe nau toki hanga o whakahu o mai e ai toloa koe ni. Pe au viai mohono tangutu anga, ko e whala ua ngokumi, awhi aki ai lau nima. Mohau. Nau taka te peke mo whamana sino ko hige mo whahia tau whatongia. Ano? Pe o ki ai mo tu anga e ni keke, ko e whala taha nima, awhi aki ai fuatanga. Pe o ki ai mo e katoalu, mohono whakananibi kehe te ai whae koe ni na e hahalu mai o whakafono ake kato koe ni. Kai ke ngata pe ai, pe o kuhiki kotoa ia, pe a mahono mehekitanga, ko vika hifo fotofiri, pe o ku hawai mo kafa palangi e hongo fulu. Kalas kehe kafa palangi. Koloa kotoa ko ya, ate ya mabika hifo fotofiri.
Neo peha o mea mai I heo ataali o whakalangi ai ki aho o vika hifo. Ka kuloto pea ka fo atu. Ke toi ai pe ai koloa o e taahine ko... Oh my goodness. Ko Paul otu. Neo pe o ikai ke heni. Ka mauloto pe. Ke vahe pe ai ahoni. Ia mai tahine ko polo tu afia o guai mo fala aofi ai mo no katoalo ai mo no whakananiwi kehe pe mo sila pe mo no ngai kafa palangi pe e tau hipe ke ta faki ke malo ta ko koloa hono hoko ko koloa ia ai fai fekau o guai hono fala aofi ai mo no katoalo Io. Ko ki fatongia whakaosi, ko e fatongia ia ma ai whai whekau, o ki ai hono whala aofi, peo ki ai mo hono katoalu, mo ngahi na whakanani kehe, peo ki ai mo hono sila, peo mo hono kafpa pālangi. Kataki ukene sila apolo tu, ka pehe foke fai whekau ke a tamare katoa. Ka inga, ko ngata anga esi o whatongia, ko hono to ngā, te utoki lele atu peau o whakakakato atu. Ka mo whakamole more ka pao kuaha fua whatongia, o ku kai ke tau mo mou mamata, ko e mau lelei taha peni mo osi osinga marie. Kai ke mau toi hao mau to ke mau toi tuku ha mea koe os singa marie pe ni koe ni mau whakafotunga ke ani e kwa nge koe kulau koe si no foni koe no pe afanau pa mo whakamore ka pau kai ke ha whai whatongia e tau mo mo mamata malo au pito kata ima foi fasi She
malo ke fai ko ni whakato whatongia ko aho pe wale ia tamu malo atu mau pesi ko ni mau wai pesi Wah, iya, o peha ko mai maa ko. Ana pe wang kovi. Kore atu ke tau hoate tau programa. Ko irope mo piu tatari mai ke tau programa. E kama tare vai tau pave pe aho ko kore atu ko ia hata ko. Na family ko ana talonga pa ke tu tak mai ko e family de bene fa. Ave fa mari ko ni mo fa na ko mapuna o. Pe kai po foto feeling. E na o fa mai tau. Katanga e Tarunga e hani, hirpea peha ko mai mo tarunga e taine aho, ia, tonga sila kone to. Wai mo e tarunga e whakamapuna o Makaui, mo katiri na kungalu. Koe ku kore atu koe mawa tau tarunga whanau mo e whamapuna Vikaipo. Vikaipo potokiri. Malo, whamole mole atu he toi ki whakahoha atu. Koe taimini e whairewa e Vikahifo haki whakameite ke tahine ko mere whakawhanua. Kai pehe ki a hau eiti ki a e se tatamare pe pehe foki ki he fahu pe a mo kai nga ko toa ko mo no mai ko na ko kai ko toa pe ko family ko toa pe kai ya ta alu hen ta ya han ne me to o alu moya ko talat ka mo se mai ke ngai fu ke ko ko hai e alu moya ko ki mo to pe te mo o moya ha ki he pula mo ngai me ko ya pe a ko e talunga abi kahifo o kai ai hono tuanga ne ta olunga pe au piai pe mo hono teki pe e foaki pe teki ko ni ma hono mehitanga ta hine ko Vikahifo fotofili pe au loto pe Vikahifo ko kita hine ko ni na si feinga ma lohi ke ako ne ta olunga oksi loto pe Vikahifo ke whaia tu hawhakawhiawhia ke mou mamata mai ki ai. Mou mamata mai te ki ai. Pea koe toki tātu o wā rewa, pea mou toki tisiko mai ai pe mo tōru he tahwhakika o si loto pea Vikahifo ke mou me apeho mou ngahi no fo anga o si mamata e ne whaiwhatongia ki he aho ni ko ia pe malo. Halo, DJ. Kai magi pati kita udah cari kita tarunga. Katak DJ. Family Mokataki. Family Mokataki pehe he koe ki taloa ko na Vikahifo ko ai kono fasta o lunga pe na si ako ipe ki ai e au na pe wan ko bi. Ta ko ai te mo mamata mai ki ai ko e fasta o lunga pe ta hine ko Vikahifo I mokotei mo ala ko ni tene whawhiawhia ki mo tolu malo au pito. Okay. Kofea.
Malo. Mawe pagi. Mawe tame bagi tamai. Anak alma seni tiga ke humu hala. Mari.
malo atu kai ngai fai me hala tu tonga malo pito walang yang ahoni aho penia varia tama tau fapetai malo mo fa malo atu ngai fai ko pe malo ke ngai fai huki malo pito walang yang ahon mo tata nak dire pe vai pe ke mo vai tatau o ela ya ta ka si ata mo kata ki o tu fike vave o pau mo tuai pe u ya ki tu aga matu ije kai mai ki pa ta ka te mai ai talunga hoko Ta pega tem motor ko to ape o tau ihe aho ko en o ku ikai hare ai ko e pakahape ko e italu ngai ni ai fahu o vika pepe que son ata mai mo family o Manuela ka fo aku bahala ku ke la ve pe ko familia ni o masiva ko ki me apendo ma mai que toko ni ak ke te ko ya pe que kita lunga o a ko en ko ya pe malo Untuk ke talung te mo hoko mai pe mai mo hiu fasi ke te ke va pe tau ya
Malo. Malo, abis tu lama tahun kan. Tu ya tamale ke tu atala. Ke viki ya itu rumah. Koe kata ke mai warga mai family kata tu. Kau mai tahu aku? Koe magapuna magaui. Koe Katarina ngalu kapia talunga talunga koya ku mau mai pia mu katak mai. Dice tai me ta kwasi tai me ki ha pas ko mo ui ko. Yo. Ko mai di ngam mai di tawa. Lagi holo kai ka to ho ko kwasi o na te ho ko ma he ki ngau ke ta ho ke ai. Kata ko ki fanono telefon mo le ni lo sa pe fa ta ta lunga hanga tin mo to ai heri pa nga hanga ko to ni telefon kata ko ta ko ma de telefon ya ka wa tu pa kata ko mo mo ko hi lo ta ma fe nga ma Manuela Taimin ke ta mai ka atu ka ko puria telefoni mo kata ko fa fo ke ba ka de Taimin ka ko ma wa ko pa. Halo. Malo, koe talunga di tahokat gai, koe talunga e whanam whamupuna apolosi, di tahokat gai nau talunga, ka whiwhia pe aho. Ka hiri pekua koe te hatau talunga, ke tau hokoreo ke ngai rea, o toe mai. Malo. Koe ke komanata koma, o e telefoni atu? Iyo. Tau saita ke te whai pe fok. Whaka te talunga koe ni, ke talunga ni whanau mo whakamopuna apolosi, koe talunga ai. Maa mo whasi?
Saro te taula tanga. Kafita mari tamai paranglang ku fai. Mai kanang kuin. Ke ha tatarunga. Tai maka kuat kita ubi. Thank you.
o mari ta rungo na ke tu pe fasi ke oska ko sa tang ka tu mana va mai no pe ke o fe ma pa muhen aga sa mari ko ni ke he fa tangata de kai fo ke ne ato ki idea fa malo malo ko tu i ko hoko ko de ta fa to ana me whakalata ko tau kole ke tau pasipasi kotoa ki he kia mere whawhanua o weiki ka te he whoki ki whahu ka peke whai te kauga na koa pasipasi kotoa ki ai e taimi ko ni ko kore he ke ki chei foi fasi wawe taha i hala tukutonga ko kusio mere whawhanua mo e tau whahu ki lahi muki tu ko lunga hange utau ki a he ko hifo tau katoa nga hange ko mua mai kore ke DJ, tunggu mah di fasi, di fasi taha. Tunggu mah. Marie. Sai ko kore pehen panga mari ko ni. Ko tu i pe ko tau i heni ko hi ko tau o fefine. Ka pe fogi ya vika. Ka ki mua ke hoko atu ko la ki hanga po ati ki motu ko ni. Ko ki motu ko ni ko ke tau kafa ko mo po nai no makau i hala salote. Ko ia ko o atu heni ha papa moni kia mere whawhanua ni hen ka te whoki ki whahu o wika ka maa se whakau ka te kina tō kotoa ku nei mua ki whanau mo whakamokupuna o ki hen ka maa whoka ki mo tō kotoa pe o lawa ke mo mea mai ni ngai whamiri mo ngai tawhate ke ka whai whakau tamai mo ngai whae ka mai ta whanau ku lawa ki tau hen o tua whamalo ke o tua ka tamai he wani o hi ko le tāpu e kina o lawa i ke tau hen o whatatau mo le lau maari o wika mea na lawa i te ane whae ke tau kōsi whakaamu e whine koe ni ke tau hen i kotoa mea ho e ki mo ka whai whikau ka te he ko mo mea mai ka pauna hei kai mo toru ke mao e whine koe ni a whiwhi ka tuhu pe te ulawa ke uki o mu atu pe te uki o noa i he whiwhia ma tupo ke koni halasa alote e whanau kona makaui tu masima ko mau kui ko te whine ko hoi lawa ko te whine ia de he lota wa mi whakakai ka te whoki ke tangata e ki o makaui ko atu ana whaapa whokieni ki whaamiri e tamai i hatu tonga toa pe wa mōna polosi ka te ke whakamopuna wale sanga ka te ke whakapuna motu ki nau tolu kotoa i ngai hako frimo e hala loto a niu ka te ka takau ki nau tolu kotoa kumbu mea mai ata whapaplaki ka te whoki ke whaamiri o hei lala me whakakai me hawhai
o tu no to la hia ni fa mo pona o pohiva ka pega ki motol ko to ape ku hen ka tu kumua ke o atu he koku fa to ngia ko fa e fa ka kau ke taime ku tupu haki ai ki pepe ko tau fa ngau kai ke lava fa e o mohe o hono fa to ngia o laki fa pa paui ai ngai feitu o palo holoi ke tau fa ke taime ko na le mai a ka fa tu te fine tep e fai e pestei ai ni ko tau se ngai piane ngau e pane plani ko ia ko wa te na ofala ka te mboto ko wa te na fala papa ke family ko ia e tamaya vika o kole ke tau pas ko to ki ai ko family e ia ka te he no me ta ka bega ka fuatu o te tala monu ke family tamai ke family fae ka pau he ka ja fae ka pa ke ja tamai he ka ja ofi ka tuku pe mua ke o atu ha ku ki po vika o ke sio mata ke ofa e mota mai ko framo he honi te ke tango tu vika pe ke hanga hiki me amai a mere fo fanua ki tala noa ko tanga mere kai ke ngala tau tupu hake na ku sio pe ko tamai fo kui he tolon ne framo pe no pe fo fanua ako ngaue he kolon vika e te tangutu o sio ko ofain ho tamai mo fae ya koe ko haina tu ngata ko haina le ka ha ko na ofa whakakau ko tupuanga ni mautolu vika na hele a eiti ni ko apostolo o kapau te mo fefo fani feto koniaki pe mo fia whakataha pe mo whekoko e aki pe alawa ki motol ko kau ka kua wako ko ia e vika ko tala monuka te koe ko ia ngai ne tupu o whamiri o tamai mo whae manatu mau peke whare ho whae mo tamai ka te koe uluaki manatu ke o tua whaife kau paki tui paki whalala ka teiga ofa ki o whamiri peke te hata hae vika family masiva neo ngai masiva kai ke tuku fai fatongia me amai no pele amo puna ka te he ke me tanga mo fai fekau ka pega ki motolu ko to hedi ko o te tai fe ki motolu me fai tanga da vika ka waha me o ke fi mau le na hala salo te ko tangu tu ai tau kafa ko fi mau me a koe bere ka waha me o le na ka te usala salde o Lucianeri na mafili mei sia pelua ke lava ke hau hoko te ngawe ko ia ko wate na ofala ka ti motolu ka pehe ke ti siki he tataki o fa malo ki to ko ko ni he ka pa he kai ko tu mahalo ko ia e fo mai tataki ofala ka ti ko ia ki re ko fa po e ro fa ngalo mon malo abi malo ta ka fa e mari pai ko e ta hoga tu pe ta u famite anche tu con o hiwa ke le atu ne ba mo pa ko te na ta u malo atu ba ko fa tu lo atu ta hine mere tu hangana ko ki fa ngamari ko ni ko le mo ke fa pe mo ai mau ki fo i ta olunga ai kau whakakai mo kau haapai ko ta pe u nau i heni ke whakafofonga tu e tahine konga haapai tahine whai aho he aho ni te kia si a mea e mao ka koe ki whakafofonga tu pe kai koe teke aia ki ai whita alunga ka ku hori mai to whewhine koe ni ne si lava mai mo ia mi Amerika koe lahi ai tangata eiki ko Maiko ai ana ngahi ai hei lala pe mo makaui ki toko ua ki ai ai whana tunga ane ki ai a naise mo
mo ki nau tolu pea ku kore mai e to fefine ko ni poi ai hatau ki tau longa me moto ko ela ia lava mama mai ni Amerika ke kai ai hatau ki tau longa ko ai ko rat mo ke tai mai mo ha ki foi fas pe ia ko motua ai pe fasia o ha pai to ta pe ia he ka ai foi fasa ko motua ke tau longa ki ai malo abita Malo atu ke kai ngapa mi hapai ai whakapipia aho kora te wi fas ko ni tise ta ima fas hala tutonga pau kore atu kai nga hala tutonga ko topeng mo lo toni mo kadak maglot kore wa kapi opiko ta ima ke tu mai Oh
Ko kitu be ya. Tu mau be ai. Te ha upe fa e ia mo. Te fai peno fa fi entama. Mo kata ki mai kai ngala tu tonga. Ku te mai kilo tonga ke ai ke mai lo ko mo no ko hara salo te mo hala tu tonga. Ta mai ta mea. Wei ma fa tu ko ni je ki tau mo. Ke tawa a. Kon ke kume fasi na hawe ka lo fen ka ka tai pa mono ya to ke krosi mai heni pa mukata ka mol mol pe kon ke kume fasi ai mai fasi ko ba ta ha ngi halo ba hosi ai te ko no DJ Pete ko ka ta ko DJ ba ba ngai ka ye DJ ba ba ngai Ma gue patang atam tu gue.
malo atu ke kainga pe mehala tonga. Pa viviai a hoi kaunang ko ni. Kalau peo mea me fa panua pe eseta. Mo tanta kai fe kau. Ke okay fo ke ilo e vika hei foia. Pe ko fe no kainga me wasla. Ane mo wai tawanga ai wasla tai min. Kai kata ki be eseta. Te tau ki whari ai re vai ahon. Pe o se ka to ngai ahon tau hoka tu le tau putu da to e fia. Kore ko ko pe wasla ku hen. Te mai lot. Ke mama tatu a vika hifo ko kai nga me wasla. Mo tu mai mo tol. Kawat gai mo ha alalo, ha kame. Pe tu ko to pe ko wai lo ho si kau ka to mai ai. Dame.
malo tu le pangate bolo. Kamalo tu le kai nga watla malo pito mo. Nga man sunto ni ilabe ini no family. Watla. Kamalo tu. Ko tau fia tu ni ke fa chao se tau bolo mai ani. Ko Pengamari ko ni ko le fa maro pe me Manuela pe mo atu tai me beta faceta ka ku kare be te ha programa pe yo sai ko tau closer ko tarunga ni famete a famopuna makawi wate taimini ya heliko pa ko mai pa watu pasen ne fa malo a Manuela pe atu eto faile ka ne fa si malo ma pe fasi pe tumba ki tamea ma be pe ko ma rolo tau ka tongani Kai ko atin tu ko fia tau sia kau nang koi ni tau mau no mo wi ni ngona ya ngai tau e fono anga tau ko ni fu mano ka hon a fa pita we mo ke fa ka to pe to si pe ki taimi ko ho ka pe ki talu nga fa sien fa mo puna makawi fa ka to na talu nga ko ni malo Pakatapo ni ki he ho e ki ko ilo pe ma lolo ho mo ela he pe pini ka mo fa mo ki ma do atu mai ko ma le mai mita ko ki fa me te fa ausi ko fa na wi a makawi mo he la pa mo fa na wi a makawi pa mo no fa mo ko puna ko to una fa ho ko ki ta runga ko ni ta ni ka kwatu o ko ya me ate mau ma wilo pe ho mau tu anga ka mau le mai pe pa na mau mana ki fai toka i ka ya me mau he ki family ko ni ki family masiba ko ki tola pe wa fe atu ke fa osi aki ho fatongia ko wilo pe ke to ho fatongia ko ya pe malo kapo Si ay toma, he mataele oy langi, kay tuya angea, oto sisi fungani, na toriaki me apiko utuone, halatuku tomae, taulanga salone. Sisi
fungani na toriaki me apiko utuone halatuku tomae daulanga salode kahuni o manu matao realia ai toa o ako panilolo na ako koe mo'y halahi koni si Holy Cross koni ay koni ang ipea haka o kauso imaahi filohi pagkaatamay kahit tangi-tangi uwi ka ko isiu makuwaunta kahit talano akire pumapauwa Toli ay kona ay kevide o lapa Kabanire au oe baumapa Ay manosisi Uripio langakari Tono lotone fesolari Ang ipea haka o kauso imaahi Filohi pagkaatamay kahit tangi-tangi uwi ka ko isiu makuwaunta kahit talano akire pumapauwa ang ipea haka o kauso imaahi Filohi pagkaatamay kahit tangi-tangi uwi ka ko isiu makuwaunta kahit talano akire pumapauwa Mamaro atu ki whanau ka mwapuna magawi. Whakato e whamei te whakausi e whawhini. E mana kato ngā. Whangamari e koni wa ngeia ki a Maisen Kata. Ni whawhufo ngā to Emmanuel ka ma atu hanea whamaro mutolo. Malo. Kore peke u whanga he whakatapu ko si iau whaki atu. Ka tamua mo ki motua tua. Whamaro ki he o tua mafi. Taulo mahao ma tau mo ui. Whalao lao. Ana tula. Te tau wau si a lere vai. Mo whakahoko ai kātuanga e. Whai aho o e aho koe. Whamaro hono wā. Whamaratun ke taine whawhalangilangi. Mere whakawhanua tui hangana. Fua ngai whatungi ai whanua. Ka ke whakalau lau ho taimi. Ka ke mea mai. Whakalangilangi e ki whai aho tu a koe. Whamaro tuen ki a es kim hoa tamare. Ese tamare. Ka mai ofisa kolo. Moi kainga o Manuela me wasla. Mulava mai ke tau whakato ai fia o e aho koe ni. O whamaro atu whakihen ki ngai whae kotoa pe. Nau whae katoanga koe ni. Ngai kafo atu ka mai ka whae kotoa pe. Mihara tuk tonga. Malo apito e fai whakawhiawhia o e aho koe ni. Umai family tamai ka mai family whae kotoa pe o kafo atu. Whamalo lahe tatik mo tolu. Malo apito mo lava mai ka whai ki whiawhia koe ni.
Whamaro no hoko. O whamaro atu gen ke whewhkau maroro. Wheke ila whotowhiri. Ka umai whewhkau mehi mai re whihi. Tō mere kata. I e whakakato e ngai whatongia ko tō pē. Pea tau pie whiai. Whamaro atu gen ke pūre. Ka umai kaungau ko tō pē apini. Whakata e taimi ka e whainga maria e tau ki i kātoanga koe. Watu e whakamalo i tāko toa pē. Tapa mai, koe ke rao atua whakamalo, whamore more. Whamalo te kai motoro ko toa pē hamu rava mai, tau whakakato ki whai aho ko eni. Whako whakataonge pē e mau ha ka ki kātoanga fia, mo whakafia whoki. I he hoa tāko eni. Oku kore whamore at pē, ati me he whamore at me he ngō mātua, kaya hato whatongia. Taine, whawhangnak, kai ke hoa mo tāu. Mo he, mo makai, whamore anki maua. Koe ngata ngai, tau mani tuku whalere. Whamore ki tāko toa pē. Ka wana tahe halo fia. Whamore atu. Koe ngata ngā pē ia. Koe e ki whamalo. O whatu. Ko kore ke hu whanga ngai whakatapu. Kai ata atu mo au. Ai ki whini mo tua masiwa koe. Whakamalo an ke tahi ni ko mere. Tuha anai. Whakamalo at ke he. Whanau Apollo tu. Whamalohen ka e seta. Whamalohen ka. Wheke ila. Whotowhiri. Pea pehe ki he wha. E kuki. Whini motua. Masiwa kon. Ko wika hipo. Pea koe whahoi pe ia o oku. He ko mate au ke he wasla a. Aina pehe kuang kovi hala tukutonga. Pea ko whakamalo ake whanatamai ko tope. A Manuel. Ho mosi mea mai he aho koe. Ke tau fia. Hike i whini motua masiwa koe. Ika hike aha mea ma. Ke whakakakato a ki motoa. Kau tau toko peke iki. E whakawhita. Ngoi whakamalo. Ngai ke lawe i e au. E whukakai toka lai koe. Ho mō tuku taimi ka mos. Lava mai. Ke whakawhia e ki whini motoa masiwa koe. Whakamalo at ke family e whahe. I mau whangan ko toa hala tukutonga. Whakamalo at ke te motor ko tope. He kai ke lau hingoa. Na atau hataha kai i tengi mai ki whini motua koe. Mo maa lalo koe. Nemo ko hau. Ki he kohol koe. E ku whae. Mo whakamore iangi au. Ka hiaha ko toa no ke te ke motor hana ko toa. Whakamore iangi au. Mia te au. Moho kumari. Kai uma e ku ki whanau masiwa. Whakamaloen. Ki whanau e ku whae tangata. Ho mo whakahiki e ki tama. I he ahu mahuinga koe. Mea sai koe tau whi o whanu. Mo oni pe tau lotu. Tau toi lotu an ke toi mo oni. Ke tau toi whi o whanu. Ke tau toi hoko hatatai. Ko ia pe tua o whatu. Whakawhetai ki a Sihova. He oku lelei ia. He oku talonga o taingata e ne ala ofa. Kole ke hufanga. He whakatapu kua osi hono au whaki. Kai ata mo au ai whainga maari eni. Ke o whai haki i lea whakamalo.
O kuau tomu a tuku ha whakamalo ki he tui o e langi. I he ne tauhi kua whai ma aku. O wau sia ai e aia aho maho ingani. Na e whai ai teo me he kua hiri ka kohono whakahoko koe eiki pe. Wātu ai whakamalo ki he tāhine ko mele whakunua mo ngō wā polotu. Pea pehe kia e se te tamane. Ko e ruhi ko homo mea mai o tau kau whakataho. He whakawhitai o e ahoni. Pea o kua ngoi langi ia ai e whine motua masivani. O atu e whakamalo ki he whahu. Whewhine ko vika hifo fotofili. Pehe ki hono hoa o whaanga wheke ila fotofili. Iho mo lava mai o whakalangi i ai ahoni. O whatu ki homo whawhonga. Whakamalo ki he whai whekao tue miri e kata. Ko e uhi, ko e tuku tapuaki, mo e ngahi a konaki. Ko e ke whai ma aku he ahoni. Whakamalo heni ki he whaamiri kotoa e kutamai me he wasala a. Pea pehe ki he whaamiri kotoa e ku whae me he hala tukutonga mo e funga whaua. Whakamalo ki he kau wholao me Amerika, pehe ki a Australia mo Nusila, mo whaamiri kotoa e tongani. Iho mo tuku ai ngahi whatongia, na e tonu ke mau whemo e kina ki ai he ahoni. Ka mo lava mai ke tau inas whakataha, heki i te pile masiva o e ahoni. Whakamalo ki hoku ki i tunga ane, ki a vili. Ho ofa mo e tokoni kotoa pe ko ke whaima aku. Ko meskoe he ahoni. Whakaosi o whakamalo ki he kuonga matua. Ki he ku tamai ki a Manuela. Pea pehe ki he ku whae lisita ka whatu. I he tauhi mo e ofa kotoa pe kua mawhai ma aku. Talu e ku keisi wa umai ki he ahoni. Ko ofalahi aku ki homo whawhonga mo e loto hounga he mea kotoa pe. Whakaosi o ka pau o ku mohalo fia. Whakamole mole i ange pe he koe te pile pe ai whina motua masiva. Ko le pe ki he tamai he vani ke ne toki whakakakato atu e ku tō no. Ko ofalahi atu ki he ho eiki, whahu, mongo whamili mo i kau whakawhi kotoa pe. Ka iai ha tau tutuku ke tau tutuku pe mo i eiki he ahoni. Ofalahi atu malo. Ai, bas mai, tas berkene ulah. Oh, ngari na tu asyik tau kai. Pamalo kia vika hiku Junior, pai dia pamalo. Agi whenga mari ko ni kia pohiwa kene, sas pohiwa kene pai dia pamalo katanga malo. Patulo atu tawhawa. Tape moe whio ai atua. Tape moe o mere, o whanua. Tape moe a daipa whikau. Ta mare. Ka maa whike ila. Pamori mori ka tuke uhu whanga atu hinga hai. Tāla whakataputapu i ka kata. Tāu pia moe hawhangani. Tā mua e motu a ta iloani. Ke whakakakato e whatongia. O whakakoloa akio. Nea uang e whakawhio koe ke ui api. Pe whakahoko pe kou te hina. Pe to iau mai ke te au. Lere mai pe. Ko whie poupou. Kaunga whie whia. To wakai hifo. Lawe e hifo. I polo ka ama. O ku whakawhatongia ake e motu ani. Alea koen. Ka eke. Ha whaunga.
moku uhinga e tari a mehe ngota umu mo tawhananga. Ko mawhana la. Mana tu whai toka. Wai kakai a ngunau tāu pe whiunga ke whai ai whatangi a koen. Ko mulau koe koloa. Ko moe mawhana. Ke ule. Ke whakahoko ai whatangi a koen. O whātu ke tahene o whaana e hau. I kai whātu ka whātu. O whakau ke whai pēa e lotu whakolo aku mo ia ai motuan. Kai ke te whakasisi ia ai mahu inga o e ahu koen. Ke whai pēha ki rea no no. Koe whamalo e ko whai ia. Whawhonga e tamai kau maa e whae e ka whātu. Whawhetai pe, hei kuna ko ta whai, whailonga ia e aho mau inga ko eni. Tau whawhetai ki he otua. Mahino, whia, ta moe mawhana, moe whiawhawhani e whiau ku tau whai. Ohu lotoi e, lau maari e maani ani e te tau tong. Tau tau whatangi ia e pe ke tau whawhetai, ta moe whamalo ki he otua. Pikai, oku mahu inga e ahon, oku kai ke ngata pe he whakatahataha mai e family, e kai ngā, e hou e ki, kau maa e ngahi kupu whikau aki kotoa pe, kono whakailonga ia e aho mahu ingani, ka ke whamanatu ki a te koe, ai iwi, mo malohi ku ke ma, e taimi o ke whi ma'ua i hato koni. Ka atoa ki mautolu koe ni. Mau tu, koe pou, lango, kia ngahi whatangia pe, i halwhanonga e mo ui te whiri kia i kau. Koe malohi a hoiwi, ka ke mea ngau e aki. O kou ofat kia te ki mautolu hanu kotope. Ofat ke hoi ki, a mele. Kau maa e ngota whaaki. Ka iaha tau mātuku, whatawange tau mātuku pēpea moe otua. Tataki ki tau tolu e ngāhi hala, mai hala e whanonga au tau whai. Mi taimi i taha neti. Atua mafi. Ko hai haloto e tai whiwhi. Mau au sia e tau mui o e ngā ue, mamawha o e whiawhi koini. Ai whakamana tua, hono whakailonga, ai tau mahu inga koe ni, ko ke whaki mai kaunanga koe. Ka koe mau rea pehea koe mau whakawheta, i pa moe whakamalo. Pehea e mau whia eki. I mau i ko ke hanga o mai mau tolu ni hono kotoa pe. Ke tau kau whakataha, i he o wau mahu inga koe. Ma whakamalo atua i kia te koe. Ko mau kore ia eki. Ke hoko pehe atu aho tauki. Hoko pehe atu aho tataki. E tau whiao pia moe a whiona. Whia ku mau whai. Mahino ai loto ia e a whiona ia te ki mau tolu. Poko mau lotu ia. Ke tau whanonga pia moe a whiona. Hare mai a tataki mau tolu. Pia ke whakakakato he koe mafi. Hifo me langina mau tāpu aku mau whakamonu ia. Mau lot mo kore ngai mea ni wa whaalo, sisu kaiska ko mau whakamu ui. Pia koe kresio tau eiko sisu kalaisi. Alo o whae otu ako e tamai. Whiohi, ai lau maari e maoni oni. No ho ia mua ia te mau tolu ni hono kotoa pe. Lahine, o nai aho. Hou eiki, mo ki mau tolu hono kotoa. E hou ani pia oua na hiki, ka whaipea te angata. Amen. Malo pamalo apitu ka siasi lawa kata patungia. Pamalo atu moto ko tape. Hoiki ka ma au falaranga ho. Pamalo atu moto ko tape.